Rita ndiwe chisiru watipangisa ife Amalawi kukhala ngati ndife anthu osungulira mutu kumakhala tikukamba nkhani yokhudza iweyo kunena kuti iweyo waphedwa ndi zigawenga chonsecho choonadi iweyo kuchiziwa. Iwe zoona ungatipangisa ife Amalawi tizifalisa nkhani zabosa zokhudza za imfa yako. Iweyo ndi wausiru. Amalawi msikana uchatu Wapezeka amene takhala tikunena kuti wafa nena kuti waphedwa ndi zigawenga akuti plani yonse inali akuti Rita anali ndi zingongole nde wakhala akusausika mu mtima mwake ndi zingongole zimene ali nazo. Ndeno movie imene anaganiza kuti inali yabwino ndiyongoti achoke pa khomo la kwawo apite kutali kumeneko anamizire ngati kuti waphedwa ndi zigawenga ndicho linga choti angongole asakhalenso akumusakasaka Ritayi. Nde zadziwika unena kuti Rita wagwidwa ndi apolisi ndipo ali m'manja mwa apolisi akuti anali ku Kalonga. Nde akunena kuti kuthawa kumene amathawa Ritayi kunali kuti kuthawa ngongole. Amalawi azimayi chepesani ngongole zimenezi zikupangisani kuti muzisausika m'mitima mwanu. Sibwino kufunafuna kukhala pabwino pa nthawi imene mulibe kuthekera pa nthawi imene yoyo. Taonani zinzanu uyuyu wasausika kunamizira imfa Malawi yonse yaziwa kumanena kuti Rita waphedwa pamene chonsecho Rita sanaphedwe. Ifeyo ndife okhumudwa ndi zomwe wachita Rita kutipangisa ife Amalawi kuti tizifalisa zinkhani zabosa zokhudza munthu amene ali moyo pamene iyeyo sanaphedwe. Zimenezi ndizokhudza kwambiri ndipo nakakhala kuti ine ndili pafupi naye ineyo nakammenya mapama. Ndithu ndi mmene momo sikana amene zankhani yake ndi imene yoyo ngongole zimene zamusausa akuti ananama unena kuti zigawenga waphedwa ndi zigawenga ndipo zigawengazo zamulanda foni ija zinayamba kuigwirisa ntchito kumalumikizana ndi akwawo ndi kumaopsezanso kuti zaphera ana ake aiye Ritayi. Chonsecho Ritayi kunali kuphimba kunena kuti akuthawa ngongole pa khomo la kwawo kuti angongole asampeze. Mwayi wamugweranso Rita imweyo aonera kuti namadya phama wina munthu olemera wazipereka aonera kuti wamva chisoni naye pa ngongole zimene ali nazo za nkhani Rita. Ndeno munthu olemerayi wazipereka aonera kuti amuthandiza ngongole zina ndi zina ndicho linga choti athenso kukhala mwamtendere. Koma mfunso nkumati apolisi amusiya chifukwa ngati kunamizira imfa munthu ngati wanamizira imfa pameneponso ndekuti waphwanya lamulo ndekuti akuyenera kuti azengedwe mlandu. So sitikuziwa kuti nkhani imeneyi itha bwanji koma nkhani ndi akuti pakadali pano Rita amene timanena kuti waphedwa, Rita amene takhala tikufalisa unena kuti wasowa akuti wapezeka ali wamoyo. Choonadi ndi chimenecho Amalawi ziwani zimenezi